יעצט גייען מיר דא צוזאמען מיטלעבן א זאך וואס ווייניג ווייניג האט מען דאס שוין געזען, צו אפשר גאר נאך קיינמאל נישט אין די היסטאריע פון די חסידישע ניגונים. די וועלט זאגט א ניגון איז די שפת הנשמה. וועל איך בעטן ר' וועלוול שמעלצער זאל פרעגן די שאלות. מורי ורבי ר' פנחס מרדכי וועבער, ר' דוד מייזעלס, ר' שמואל אונגאר וועלן ענטפערן די שאלות מיט דעם שפת הנשמה. איינס. אה, וועלוול איז גרייט? איך בין גרייט פינקי די? יא, כ'האב שוין געמאכט א בורא נפשות. איך מיין איך דארף טשעקן מיין מעיל מער אפטן, אזוי מיין איך. ווילאנג די געלט גייט קען פאר נישט יענעם, וויסן. אבער די געלט גייט דאך פארן שכן. יא. פינקי איך בין דיר שולדיג א ניחום אבילים, קענט איר נישט מיין משפחה? דא איז נישט די פלאץ, ביי ריכטיג? מיר גייט עס פאר מיר נישט פאר מיין שכן. זעהט אויס אז ס'איז געווען אזא מעשה נאר דאס האלט יואלי גאלד ביי זיך. ניין, ס'איז נאר א ווערטל. יואלי גאלד איז מיין קאזין. ר' יואל איז דיין קאזין? וויאזוי? פינקי געזען איינער האלט אפאר דאלער און איז געווארן מיט אים א קאזין. ניין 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 ניין, זיין טאטע, וויאזוי נאר, זיין באב, ניין נאכאמאל, זיין. שמילי קענסט אריין. האסט דאך דא יואלי קענסט אים פרעגן. עניוועי, זיין באבע מיט מיין באבע זענען שוועסטערס. געווען, זיי לעבן שוין ביידע נישט. וואס אפאר דאלער מאכט נישט. קוק עס אן. נו, פינקי, כ'האב דיר שוין לאנג נישט געזען, כ'פריי מיר דיר צו זען דא. האמיר דא שמילי אונגאר און דובי מייזעלס, מ'רעדט דא פון ריזיגע שטערנס היינט צו טאג וואס זענען משמח אידן יעדן טאג. כ'האב געהערט גלייך אז פינקי גייט זיין ביי המספיק, האב איך געטראכט וואס גייט פינקי דארט זאגן. וועלוול איך מעג דיך איבערהאקן? דו קוקסט מיר שוין אויס ווי איציק שלמה דרעזנער. ווער איז דער איציק שלמה דרעזנער? כ'האב קיינמאל נישט געהערט פון אים. פינקי איז די איינציגסטער מענטש וועם וויפיל מאל איך רוף אים, העלאו ווער דאס? ער האט שוין געסעיווט מיין נאמבער פערצן מאל, ווער דאס? הום? אה וועלוול, יא, וואס דו האלסט זאגסטו? אין איין טוישן דיין קול, כ'וועל דיר פארציילן א מעשה, דו זאגסט וועגן סטארס, איך בין געווען אמאל אין לאנדאן, א אמת'ע מעשה מיט מיכאל שניצלער, יענער האט געזאגט ער געט מיר א טו סטאר האטעל, זעמער אריין געפארן האמער שוין געזען וואס דא טוט זיך, זאגט מיכאל אונז פאר מיר גראד ווייטער, יענער קאלט מיך אן ווי ביסטו, איך בין דאך דא אין האטעל. זאגט אים מיכאל דו האסט געזאגט א טו סטאר, דאס איז נישט קיין טו סטאר. זאגט ער ניין דאס איז א פלעינע פשוטע האטעל, נאר דו מיט אים וועלן אריינגיין וועט זיין א טו סטאר. קיינמאל נישט געדענקען די מעשה, ס'האט מיר געפאלן דעמאלטס. האמער דא א טרי סטאר עווענט, יא? דובי, שמילי און אצינד מענדי אויך. מ'האמער דא יאסי מאשקאוויטש אויך. און הערשל האמער אויך, ר' הערשל. מן השמים יוצא ידי שניהם, קומט פאר ביידע. שוין, דוד דיר וועט מען באלד צושטעלן איינעם. פינקי, ווען דער קינד וואלט געקענט רעדן, ווען ער וואלט געהאט די יכולת, וואס וואלט ער געפרעגט פון זיין טאטן? ער וואלט געזאגט, טאטעניו, מה נשתנה, וואס בין איך אנדערש פון אלע קינדערלעך דא? יעדער קוקט, יעדער בליקט, יעדער פון מיר זיך אוועקרוקט. איך בין אויך א חלק אלוקי, איך בין אויך ווי זיי. טאטעניו, ענטפער מיר, ווייל אפשר פארשטיי איך גיי. און וואס וואלט דער טאטע געענטפערט, דובי? קום נענטער צו מיר. אוי מיין קינד אויב ס'איז שווער, עס וויינט דיר א טרער. ומחול דיינע יונגעלעך אין זיי. איך האב ליב אן א שיעור דו ביסט חשוב ביי מיר, דו ביסט דאך אויך אין דעם טאטנ'ס ארמעי, דו ביסט דאך נענטער צו מיר, זאג מיר באשעפער צו דיר, איך האב דיך אויף די וועלט געברענגט, פון די הויעכע עולמות, ספעציעלע נשמות, נאך דיינע מצוה'לעך אוי בני, אוי בני, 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 יעדער איינער האט אן אנדערן תפקיד אויף די וועלט דאהי, בני, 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 פונקט ווי יעדער איינער, יא ביסטו, פונקט ווי יעדער איינער, יא ביסטו. דער אייבערשטער זאל געבן יעדן איינעם געזונטע לעכטיגע קינדערלעך, אויב ווערט א טאטע געפריווט מיט אזא נשמה איז ער מתפלל איין זאך. ער איז מתפלל ער זאל אנקומען צו המספיק, צו די געטרייע מענטשן וואס געבן זיך אוועק, די שליחים. א מענטש טראכט אמאל איך טו גארנישט, איך טו ווייניג, ער טוט שוין איינמאל אסאך. זיי רעדן מיט הארץ, זיי געבן אוועק מיט הארץ. און איך מיין וועלוול אז ס'איז זייער פאסיג אנצוהייבן מיט א ברכה פאר די אלע מענטשן און די הייליגע שליחים פון המספיק. דובי, כ'על דיך מכבד זיין מיט דיי בענטשן מיט בכל מי שעוסקים אויף א עף מיינער. ובכל מי שעוסקים בצרכי ציבור בימינו הקדוש ברוך הוא ישלם שכרו ובכל מי שעוסקים ביידע מויל זאל מיטזינגען. בצרכי ציבור בימינו הקדוש ברוך הוא ישלם שכרו. מהם יוסר מהם כל מחלו ובאים לכל איפה ויסלח לכל העדה וישלח לכל יסלחו בכל מעשיהם ומכל ישראל החיים ונאמר איך ווייס וואס נאך וועלוול מען דארף טון. מען דארף מתפלל זיין אז דער שליח פון המספיק זאל מצליח זיין. קיינער קען נישט זיין קיין חכם. מען דארף מתפלל זיין און וויינען מיט טרערן. בשלמא בזמן שבית המקדש קיים, אבער די גמרא זאגט דאך מיום שנחרב בית המקדש ננעלו שערי תפילה. שערי דמעות, דמעות, שערי דמעות לא ננעלו. טרערעלע איך שפיר, עס עפנט אויף מיין טיר, און איך האלט עס אייביג נעבן מיר. ווייל שערי דמעות לא ננעלו. וויאזוי המספיק האט זיך אנגעהויבן, טאקע מיט די ספעציעלע קינדער, געהויבענע נשמות, אבער היינט צו טאג, פאר דער וואס ווייסט און דער וואס ווייסט נישט, האט זיך המספיק גאר שטארק צוברייטערט, און ס'איז געווארן אזוי ווי די טייטש, המספיק. זיי שטעלן צו וואו ס'פעלט נאר אויס און וואו ס'איז דא א חלל אין די היינטיגע דור. ס'איז דא אזעלכע וואס זייער פראבלעם איז דורכזיכטיג, מ'זעט עס, און מ'קען זיך מיט זיי אפגעבן, און יעדער ווייסט אז זיי זענען אזעלכע וואס ווערן געהאלפן. ס'איז אבער דא אזעלכע. וואס די פראבלעמען זענען אזוי טיף אז מען קען עס ניטאמאל זען, דער אייבערשטער האט זיי אזוי געשוינט און האט עס פארמאכט אינגאנצן אז די מענטשן זאלן בכלל נישט וויסן פון דעם. המספיק שטעלט היינט צו פיל מער אין מענטל העלט פאר אזעלכע וואס דער דרויסנדיגער מענטש וועט בכלל נישט וויסן און אפילו נישט זען אז המספיק טוט דאס צושטעלן. אנגעהויבן פון פרייוועטס וואס זיי געבן פאר פון חדר יונגלעך און בחורים ביז די 21 יאר וואס דארפן צוקומען צו די הילף, און ווען זיי באקומען ווען נישט די יסוד גייען זיי אביסל שפעטער אין לעבן זיך אפשטעלן און האבן פראבלעמען וואס וועט שוין זיין אסאך שווערער צו סאלוון. המספיק געבט זיך אפ מיט דעם יונגערהייט, עלטערע מענטשן, מידל עידזש, און יעדע עלטער, ווען ס'קומט צו מענטל העלט, וואסערע טשעלענדזשעס מ'גייט אלץ דורך היינטיגע צייט, יעדער ווייסט, מ'הערט אזויפיל צאם אין א וואך, אין א חודש, אין א יאר, די מוחות זענען אסאך שוואכער ווי ס'איז געווען אמאל, דארף קיינעם נישט זאגן, יעדער ווייסט, און יעדנס מח איז אנגעשטרענגט, און אידן דארפן צוקומען צו אזויפיל העלפ, אזויפיל וואס מען דארף באקומען, און המספיק שטעלט דאס אלעס צו, און אלעס אויף בכבוד הראוי. איך האב פריער גערעדט צו א אינגערמאן דא, ר' חיים פערלאוויץ איז געזעצן נעבן מיר, איך האב אים געזאגט, ר' הערשל האט גערעדט אזוי שיין, האב איך אים געזאגט, א מענטש רעדט אזויפיל שיינע זאכן, זאג מיר עפעס וואס ער קען נישט, זאג מיר עפעס א חסרון וואס ר' הערשל קען נישט. זאגט ער מיר, ר' הערשל קען נישט זאגן ניין, און ערגעץ אנדערש איז עס א מליצה, אבער דא איז עס א פאקט, און ער האט מיר דערציילט איבער א געוויסע מיידל וואס איז זיך געקומען איינשרייבן אין המספיק, און ס'איז געווען אלע סימנים אז מ'זאל דאס נישט אננעמען, ס'וועט נישט שטימען פיינענשל, ס'וועט נישט שטימען, מ'וועט נישט קענען דעליווערן, אבער ר' הערשל האט געזען אלע סיבות צו זאגן איך קען נישט אננעמען, אבער ער האט נאך אלץ נישט געקענט ארויסזאגן די ווארט ניין פון מויל, ער האט נישט געקענט אפזאגן די משפחה, ער זאגט מיר ער האט עס אליינס מיטגעלעבט, און ער האט אריינגענומען אפילו יענעם אויכעט, ווייל ער קען נישט זאגן ניין פאר א איד. דאס איז ר' הערשל'ס פראבלעם וואס ער האט. כ'האב געגעבן א קוק די ליסט טאקע וואס יאסי האט אהערגעשטעלט, האט געוויזן וויפיל זאכן ס'ווערט צוגעשטעלט, די סיפוק קליניק, האב איך געזען ווי איינער פון די עלטערן שרייבט אז זייער סאך האבן מיר געראטן וויפיל העלפ איך דארף האבן, אבער המספיק איז געווען די איינציגסטע וואס האט מיר אויך געזאגט פון וואו איך וועל נעמען די געלט צו באצאלן די העלפ וואס איך דארף. צו מ'רעדט פון מיילסטאון וואס איז פאר קינדער פון ווען מ'ווערט געבוירן ביז די 3 יאר, קיינער קען זיך נישט פארשטעלן וואס דאס מיינט פאר עלטערן וואס געבוירן א קינד און מ'דארף האבן הילף אין וועלכע וועג ס'איז. יעדער מענטש וויל זיין לעבן זאל פארן רוטין, נארמאל, ער זאל קענען גיין אין דזשאב, און די ווייב זאל קענען טון וואס זי דארף טון, און די קינדער זאלן ווערן קער גענומען. אבער ס'מאכט זיך ס'קומט אונטער איין קליינע פראבלעם און די גאנצע הויז קען גיין כאדאראם. המספיק זאגט ניין, אונז וועלמיר דיר עס ענטפערן. ס'איז נישט דא א פראבלעם וואס אונז וועלמיר נישט ענטפערן פאר ענק. און דאס איז וואס זיי טוען פאר יעדע עידזש, האט טאקע אסאך מינע נעמען, יעדע עידזש האט א אנדערע נאמען, אבער למעשה ווערט צוגעשטעלט פאר יעדע עידזש וואס זיי דארפן צו באקומען. א המספיק סקול, צוגעשטעלט פאר די אלע ספעציעלע קינדערלעך, א היימישע אידישע סקול ווי מען קען גיין דארטן און מען לערנט אידישקייט, מען לערנט אלעס וואס דארף גיין אויפן ווי די אייבערשטער וויל, על דרך הבורא, אלעס ווערט געפירט 100%, א טאטע דארף נישט פילן ווי איך מוז לייגן מיין קינד אין א אנדערע סקול. איך געדענק ווען איך בין געווען א קינד, אונז האבן געהאט אין אונזער כיתה צוויי קינדער וואס האבן געדארפט גיין צו ספעציעלע סקולס, און ס'איז געווען די טעג וואס זענען געקומען אין חדר ווייל ס'איז נישט געווען קיין פובליק סקול, אבער אלע אנדערע טעג האבן זיי געלערנט מיט גוים, געהעריג מיט גוים א גאנצע טאג געמישט, און וואס האט מען דארט געלערנט? היינט המספיק האט צוגעשטעלט אז מען קען זיין פונקט ווי מ'איז אין א חדר, האבן די קינדער די זעלבע זכות. ווי יעדעס קינד פון יעדן טאטע. וועלוול, אויב איך מעג זאגן, יעדער פון זייערע שלוחים, ווען ער רעדט אויפן טעלעפאן אדער פנים אל פנים, שרייט זיך פון זיך אליין ארויס די ווערטער פון דעם שליח. איך בין א קליין מענטשעלע פון פלייש און ביין, מיט געפילן געמישטע, אבער הער זיך איין, איך האב א הארץ, א אידישע הארץ, איך האב א הארץ, א אידישע הארץ. איך האב א הארץ וואס פילט ווען עס גייט דיר שווער, יא איך האב א הארץ וואס וויינט ווען דו קענסט נישט מער, איך האב א הארץ וואס בעט און בעט פאר דיר, איך האב א הארץ, א אידישע הארץ, איך האב א הארץ, א אידישע הארץ. און פינקי נישט די איינציגסטע, דו האסט א שטוב פון אידן וואס געבן נישט נאר די הארץ, נישט נאר די נשמה, זיי געבן זייער גאנצע compassion, אלעס געבן זיי אוועק פאר די קינדער, ס'איז נישט נאר גערופן programs ווי ס'הייסט, זאל עס זיין אין קעמפ, קינדערוויל, זאל עס זיין א hotline ווי מ'קען אויסהערן דארטן, אריינרופן און הערן עצות מיט הדרכות, זאל עס זיין לקשר. האסט אמאל געזען פינקי, דו קומסט אמאל, פארסט דיך ארום אין די פרעמד דא און דארט, קומסט אן קיין טשיינע, און ביסט פארלוירן צווישן פול מיט גוים, דו ווייסט נישט וואו צו גיין, וואו די וויירוס לויפט, יא, טרעפסט איין איד און לויפסט צו, א איד זעהט זיך אין א פראבלעם, די ערשטע זאך ווערט ער פארלוירן, צו וועם רעד איך יעצט, וואס טו איך, וועלכע דאקטער? לקשר, ער רופט אריין א נומבער, מען זאגט אים גלייך, מען הערט אויס די פראבלעם, מען שיקט אים גלייך צום ריכטיגן מענטש. איך פאר זייער זעלטן אויף טשיינע בכלל, ווייסט פארוואס? ווייל די אויגן שטייט זיי נישט גראד אין קאפ. און נאך איין פראגראם וואס איך וויל זאגן איז Twilights, וואס איז דאס איז זייער א וויכטיגן זאך, א after school program, אז די קינדער האבן נאכמיטאג ווען ס'קומען אהיים די קינדער פון חדר און פון סקול, און די קינדער שטעלט מען צו אז זיי האבן וואס צו טון יענע פאר שעה. די המספיק רופט זיך Seeing the Need, Filling the Void. המספיק ווערט נישט מיד, נאר עוד ועוד ועוד. יא יא, אידן זענען רחמנים בני רחמנים, די געפילן רינען איבער. אמאל קומט א מחשבה'לע און א מענטש קען טראכטן, פארוואס? פארוואס האט דאס פאסירט פונקט צו די עלטערן? פארוואס פונקט איך? אפשר וועגן מיינע עבירות אדער וואס? וואס זאגט מען פאר אזא איינעם? מען זאגט צו מן השמים, מן השמים, גזירה, ונגלתה עליהם, אוי אוי עליהם, די שכינה רוט אויף די קינדערלעך די טייערע. וגם כל העולם כולו וואלט געווען כדאי, מיט חסד פון המספיק וואס זיי זענען אזוי געטריי, ווייל די נשמה'לעך זענען נאך געשטאנען אויפן בארג סיני. מן השמים, מן השמים, פונעם טאטן דעם געטרייען. ונגלתה עליהם, אוי אוי עליהם, ירחם עליהם. וגם כל העולם כולו ווען משיח וועט קומען צו גיין, אז אלעס איז לטובה וועט א יעדער פארשטיין. בהגלותך מלכנו על ידי משיח צדקנו, אמן. זעט נישט אויס זיי נעמען צו לאנג, אלע סימנים ווייזן אז משיח איז דא בקרוב ממש, ווען ס'וועט זיין א התגלות און דעמאלטס וועט מען פארשטיין. לאמיר טאקע מתפלל זיין אויף דעם. מ'בעט דעם גאנצן עולם. אזוי ווי איך האב ספעציעל געמאכט דעם ניגון פאר ר' שמואל אונגאר יארן צוריק, ער האט עס געלייגט אויף זיין שיינעם טעיפ, ווער ס'קען זינגען זאל מיטזינגען, און ווער ס'קען נישט זאל נאר טראכטן. און במחשבה ווער ס'קען נישט קען אויך מיטזינגען. יא, קען אויך מיטזינגען, גערעכט. רחמנא דיוני דיוני לעניי ענינו רחמנא דיוני לשבירי ליבו ענינו רחמנא דיוני דיוני לעניי ענינו רחמנא דיוני לשבירי ליבו ענינו רחמנא דיוני דיוני לעניי ענינו רחמנא דיוני לשבירי ליבו ענינו רחמנא דיוני דיוני לעניי ענינו רחמנא דיוני לשבירי ליבו ענינו רחמנא מוכיס רחמנא ברוי רחמנא רחמנא שזי אוי רחמנא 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 אוי השתו בעגונו ובזמן קוברים רחמנא חיש רחמנא ברוי רחמנא רחמנא שזי אוי רחמנא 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 אוי השתו בעגונו ובזמן קוברים רבותי זאלן רקירן רחמנא אבער הער רבותי זיי. רחמנא ברוי רחמנא רחמנא שזי רחמנא רחמנא רחם רחם השתו בעגונו ובזמן קוברים וואס וועט אבער זיין ביז משיח קומט, ביז אין קרעטשמע דארף מען דאך אויך א טרינק. ביז משיח קומט וועלוועלע איז המספיק די קרעטשמע. המספיק איז די קרעטשמע ווי מען האלט זיך אן ביז משיח וועט קומען און אויסהיילן די אלע וואס ברויכן א רפואה. ביז אין קרעטשמע דארף מען נאך א טרינק, ווייל דער גרויסער גלות איז דאך גארנישט גרינג. דאוועלע. ריבונו של עולם, של עולם, יא, ביז אין קרעטשמע דארף מען נאך א טרינק, ווייל דער גרויסער גלות איז דאך גארנישט גרינג. איי, איי, ריבונו של עולם, של עולם. דער הייליגער. ירושלימער האט אמאל געזאגט. רבונו של עולם של עולם. כאטש די זמן הגאולה נאך נישט דא, אבער רבונו של עולם של עולם. אלע אינאיינעם ביז אין קרעטשמע דארף מען אויך א טרינק, ווייל דער גרויסער גלות איז מיר גארנישט גוט. אוי רבונו של עולם של עולם, ביז אין קרעטשמע דארף מען אויך א טרינק, ווייל דער גרויסער גלות איז דיר גארנישט גרינג. איי איי רבונו של עולם של עולם. אוי ווען וועט שוין זיין לעכטיג, אוי כרגיל, אוי נאר דו קענסט מאכן לעכטיג, אוי כי לך היום, לך היום, ואף לך הלילה, אוי ווען וועט שוין זיין לעכטיג, אוי כרגיל, אוי נאר דו קענסט מאכן לעכטיג, כי לך היום, לך היום, אוי אף לך הלילה. אוי, אוי, פיינע שמירה אוי, פיינע שמירה אוי, בואי, פיינע ירושלים השם, ירושלים, ירושלים. אוי, אוי, פיינע שמירה אוי, פיינע שמירה ירושלים, ירושלים. עצת השם היא סבוקים אוי הרבה שליחים למוקים המספיק ווייסט דאך א יעדער ווי נעמט מען טינט, ווי נעמט מען א פעדער מיט ווארעמע ארעמען, ווי א היים א ווארעמען, ווי א טאטע טוט זיך דערבארעמען. פאר די קינדער וואס ליידן רחמנא ליצלן, א יעדער שליח איז the only one. ווי אראפגעקומען נאר פאר דעם צוועק, מיטן גאנצן נשמה געט זיך יעדער אוועק. א ווארעם הארץ, א ווארעם הויז, פאר א צווייטן ממש גייט מען אויס. ווען מען זעט המספיק פון זיך אליין שרייט זיך ארויס. אוי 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 קינדערלעך, עטס זענטס נישט אליין, מיר גייען מיט ענק מיט. נשמה הייליגע ריין פון כסא הכבוד אליין אוי הייליגע קינדערלעך אלע אינאיינעם די ערשטע מאל וואס מ'זעט זיך דא ביי אזא event, איך וואלט געוואלט פרעגן קודם, שמילי, וואס האסטו היינט געלערנט איבער המספיק וואס דו האסט נישט געוואוסט ביז היינט? זאג איין נקודה וואס דו האסט געלערנט איבער המספיק. דער שוקן זאל מיך פרעגן די קשיא, אזוי איך ווייס באמת אסאך זיך אויסצולערנען, די חסד, די חסד, ער האט זייער גוט גערעדט רב גאלד, זייער גוט איבערגענומען, און אויך די הארץ, און especially פון יאסי מאשקאוויטש וואס האט זיך אזויפיל אוועקגעגעבן, איך לערן מיך אפ פון יאסי, דאס איז מיין זאך וואס איך נעם ארויס פון המספיק. דובי, ביסט געזעצן אין א ווינקעלע דארטן, אבער האסט דיך אויך צוגעקוקט צו די גאנצע מעמד דא. זאג עפעס א נקודה וואס דו האסט געזען פון המספיק וואס דו האסט נישט געוואוסט ביז היינט. אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב געטראכט היינט נאכט. געווענליך ווען א מענטש טוט איינעם א טובה, האט ער אין mind אפשר וועט ער מיר מארגן עפעס צוריק טון, נעקסטע וואך, זיין cousin. דא מען טוט עס ממש לשם שמים, המספיק געט און געט, נישט צוריק צו נעמען גארנישט, פון הארץ. די איינציגסטע וואס איז א גאנצע צייט געווען אויף stage, מענדי הערשקאוויטש. זאג עפעס וואס דו האסט געזען היינט איבער המספיק. אמת amazed וויאזוי א קאמפאני האלט זיך אזוי צוזאמען, און ס'איז נישט נאר about איין זאך, אלע זאכן צוזאמען, סיי די מצוה part, און סיי די העלפן אנדערע מענטשן, און what an amazing team, באמת, really impressed, and keeping it together. און אויך דער וואס שטייט דא אונטערן, יואל הערש פוקס. אונז גייען מיר צו אסאך שמחות, שמילי אמת, מענדי, און אונז זעהן מיר אסאך music, אונז זעהן מיר אסאך ניגונים, אמת היינט איז געווען א הערליכע stage מיט הערליכע ניגונים מיט הערליכע music, עס שפיגלט אפ די event, מען קומט אריין ערגעץ, אונז קען מען נאר געבן וואס אונז נעמען פונעם עולם, אונז זעהן מיר אזא חשוב'ע עולם מיט אזא חשוב'ע זאך וואס מען טוט, אנגעפירט ביי רבי הערשל, און שיין איבער די גמרא דארטן רבי יאסי וואס האט נישט ליב ווען מען רעדט פון אים, דאס אלעס וואס איז שיין געלונגען אויפן stage איז נאר ווייל אלעס איז דארטן געלונגען, עטס זעטס אלע געלונגענע אינגעלייט, יעצט איז די צייט עטס זאלטס ארויפקומען עפעס זינגען. ניין? ניין אחרון חביב, פינקי, וואס זאגסטו איבער המספיק נאכן זען אזא אוונט? וועלוול, ס'איז א גוטע קשיא, האסט שוין געפרעגט דריי מענטשן, ס'איז שוין נישט געבליבן פיר, נישט געבליבן קיין תירוץ. איך מיין איך האב מיך געלערנט אז מען קען נישט אפלערנען אין איין נאכט המספיק. מספיק איז טייטש גענוג, המספיק איז א לשון בתמיה, המספיק, איז דען דאס גענוג? איין נאכט איז נישט גענוג ארויסצוברענגען וואס זיי טוען, און אפשר קען מען רעדן א גאנצע יאר פון זיי, אבער וועלוועלע. אז דו קענסט, so געב כאטש אביסל התחזקות, מ'האט געזינגען, געב עפעס א ניגון וואס זאל געבן חיזוק פארן עולם. שמואל, איך מיין זאל זינגען דעם ניגון וואס כ'האב מחבר געוועזן, הנה ימים באים נאום השם. הנה, הנה ימים באים, הנה ימים באים נאום נאום השם. הנה, הנה, הנה ימים באים, הנה ימים באים נאום נאום השם. הנה, הנה, הנה ימים באים, הנה ימים באים נאום נאום השם. הנה, הנה, הנה ימים באים, הנה ימים באים נאום נאום השם. ימים באים, ווי זענען די טעג? אוי טאטע זיסע, טאטע זיסע, ווי זענען די טעג? ימים באים, ימים באים, אט קומט שוין די טעג. ער איז שוין אויפן וועג, ער איז שוין אויפן וועג. ימים באים, ימים באים, ווי זענען די טעג? אוי טאטע זיסע, טאטע זיסע, ווי זענען די טעג? ימים באים, ימים באים, אט קומט שוין די טעג. ער איז שוין. מספיק וואס האבן מקרב געווען אוי די גאולה השלימה. נאך איינמאל ווען משיח וועט קומען וועט מען ווייזן מיט די פינגער, די זענען די קינדער, די זענען די קינדער וואס האבן מקרב געווען די גאולה השלימה. ווען משיח וועט קומען וועט ער ווייזן מיט די פינגער, די זענען די שליחים, די שליחים פון המספיק וואס האבן מקרב געווען די גאולה השלימה. פינקי איך מעג דיר געבן א שטיקל טשעלענדזש דא? אפשר טוסטו קאמפאזירן דא א ניגון פארן עולם אויפן פלאץ? אה-אה. דאס איז די ניגון? דאס איז די אינטרא, דאס איז די אינטרא. איך וועל דיך טשעלענדזשען זאלסט מיר געבן ווערטער. איך זאל דיר געבן ווערטער? ווערטער וואס מען קען מאכן א ניגון. קען דאך נישט מאכן אויף בורא נפשות רבות. בורא נפשות קענסטו שוין נישט מאכן ווייל רבי יואל האט שוין געמאכט. די רעשט קענסטו נישט מאכן. קודם לאמיר פרעגן די עולם דא, א שטאטע ניגון צו א לעבעדיגע? וואס? א לעבעדיגע? נישט אויף איינמאל, נישט אויף איינמאל יעדער ענטפערן. שטיין שטיין אין די שורה יעדער געבן אן ענטפער. שטאט אדער לעבעדיג? נו? ווער ס'וויל שטאט זאל אויפהייבן די הענט. פינקי דו צייל די הענט. ווער ס'וויל א שטאטן ניגון זאל אויפהייבן די הענט. פונקטליך פינף מענטשן ווילן שטאט. ווער וויל א לעבעדיגע זאל אויפהייבן די הענט. אה. דער וואס האט נישט יעצט געוואוט זאל נישט חרטה האבן נאכדעם. יעצט קען מען נאך שנעל אריינגעבן די וואוט. שטאט? לעבעדיג? ביידע? נו, געב מיר ווערטער. כל המקיים נפש אחת מישראל רוימט אים אריין דא אין אויער כאילו קיים עולם מלא, און ער האט פריער געזאגט, ר' יואל האט פריער געזאגט וועגן הארץ, אז מען געבט אביסל מיט די הארץ די שיך מעשה, יא? אפשר לייגט מען אריין שיך אין די דאס? ניין? לייג נישט קיין שיך ווייל דער עולם וועט אנטלויפן. אה, ער זאגט משיח. כל המקיים נפש אחת אחד המרבה ואחד הממעיט ובלבד שיכוון ליבו לשמים. טאקע די נקודה פון ר' יואל אז אמאל פילט א מענטש ער טוט ווייניג, אבער באמת טוט ער אסאך ווייל ער טוט מיט הארץ. ר' ישראל האסט געהאט א טשענס צו רעדן ווען ביסט געשטאנען דא אויבן, איך בין געווען שטיל דעמאלס, יעצט וועסטו עסן די טעלער זופ וואס איך האב געגעסן ווען דו האסט גערעדט. יא, איש ואשה א קרבן, אונז האבן אלעס צוגעהערט. און פינקי זינגט קענסטו אריינשרייען ווייל ס'קען נאך ווערן א חלק פון די תנועה. ס'דא א ניגון וואס איז געמאכט מיט דיר, מיט אייך. כל המקיים נפש אחת, נפש אחת מישראל. כאילו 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 קיים, כאילו קיים עולם מלא. כל המקיים נפש אחת, נפש אחת מישראל. כאילו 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 קיים, כאילו קיים עולם מלא. וואס גייט די צווייטע ווערטער? אחד המרבה ואחד הממעיט. אחד אחד המרבה ואחד אחד הממעיט ובלבד שיכוון ליבו לשמים ליבו ליבו לשמים. אחד אחד המרבה ואחד ואחד הממעיט ובלבד שיכוון ליבו לשמים ליבו ליבו לשמים. אפילו היינטיגע סטייל איז אידישע ווערטער אריינלייגן. אפילו דו מיינסט אז דו טוסט ווייניג, אויבן אין הימל איז יעדער אייניג, טו עס מיט א הארץ א געטרייען. אפילו דו מיינסט דו טוסט א קליינע זאך, אויבן טוסטו אויף גאר אסאך. יכוון ליבו לשמים, געדענקסט די ניגון? ווייל איך געדענק נישט. כל המקיים נפש אחת, נפש אחת מישראל. כאילו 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 קיים, כאילו קיים עולם מלא. כל המקיים נפש אחת. און ווער ס'קען די ניגון זאל מיטזינגען, מ'קען עס שוין? ווער ס'קען יעצט מיטזינגען. לשמים, לבו לבו לשמים. אפילו די מיינסט די טוסט ווייניג, אין הימל איז יעדער אייניג, טו עס מיט א הארץ א געטרייען, אפילו די מיינסט ס'איז א קליינע זאך, טוסטו דאך אויף גאר אסאך, יכוין לבו לבו לשמים זינגטס מיט, אוי אפילו די מיינסט די טוסט ווייניג, אין הימל איז יעדער אייניג, טו עס מיט א הארץ א געטרייען, אפילו די מיינסט ס'איז א קליינע זאך, טוסטו דאך אויף גאר אסאך, יכוין לבו לבו לשמים, כל המקיים נפש אחת, כאילו אחת מישראל. כאילו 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 קיים כאילו קיים עולם מלא וועלן זינגען מיט כל המקיים נפש אחת נפש אחת בישראל כאילו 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 קיים כאילו קיים עולם מלא אוי אחד אחד המלא ואחד ואחד המלא ובלבד שיכוון לבו לשמים לבו לבו לשמים אחד אחד המלא ואחד ואחד המלא ובלבד שיכוון לבו לשמים לבו לבו לשמים אוי אוי אפילו די מיינסט די טוסט ווייניג אין הימל איז יעדער אייניג טו עס מיט א הארץ א געטרייען אפילו די מיינסט ס'איז א קליינע זאך טוסטו דאך אויף גאר אסאך יכוין לבו לבו לשמים נאכאמאל אויף אפילו די מיינסט די טוסט ווייניג אין הימל איז יעדער אייניג טו עס מיט א הארץ א געטרייען אפילו די מיינסט ס'איז א קליינע זאך טוסטו דאך אויף גאר אסאך יכוין לבו לבו לשמים. Wow, פינקי, איך האלט דו זאלסט דיך אריינלייגן מיט דעם. דו מאכסט גוטע ניגונים. א גרויסן שכוח פאר מיר געבן די געלעגנהייט פאר אייך צו זינגען. איר זענט אלע צדיקים. שכוח, יעצט האבן מיר דא דריי מלאכים. אוי וויי, אוי וימיך כולם צדיקים, וימיך כולם צדיקים, וימיך כולם צדיקים, וימיך כולם צדיקים, איינס, צוויי, דריי, וימיך כולם צדיקים, וימיך כולם צדיקים, וימיך כולם צדיקים, וימיך כולם צדיקים. שכוח ר' פנחס מרדכי, שכוח ר' שמואל דוד און ר' דוד, דער אייבערשטער זאל קענען מהנה זיין אידישע קינדער ווייטער געזונטערהייט, און מענדל הערשקאוויטש און די ידידים choir.